To learn French with Vincent, and this is Unité 10, leçon E. And in this lesson we'll see together, well, if you want to express les sentiments et les émotions, so sentiments, feelings, and emotions, in many cases you will have to use le subjonctif, okay? And we'll see together all these expressions that will normally be followed by le subjonctif. Okay, so let's start now. And the first one is il est étonnant que. Il est étonnant que. Il est heureux que. Il est heureux que. Il est bon que. Il est bon que. Il est bizarre que. Il est bizarre que. Il est rare que. Il est rare que. Okay, one more time. So, il est étonnant que. Il est heureux que. Il est bon que, il est bizarre que, and then il est rare que. Remember, after all these expressions, you will have to use le subjonctif. Okay? And it continues. Il est regrettable que. Il est regrettable que. Il est honteux que. Il est honteux que. Il est étrange que. Il est étrange que. Il est surprenant que. Il est surprenant que, il est dommage que, il est dommage que, so one more time, il est regrettable que, il est honteux que, il est étrange que, il est surprenant que, and il est dommage que. And remember, after all these expressions, you will have to use le subjonctif. All right? Let's continue. Il est utile que, il est utile que, il est inutile que, il est inutile que, apprécier que, avoir peur que, être étonné que, So one more time, il est utile que, il est inutile que, apprécier que, avoir peur que, être étonné que, will be followed by le subjonctif. And it continues. Avoir honte que. Avoir honte que. Se réjouir que. Se réjouir que. Être content que. Être content que. Être heureux que. Être heureux que. Être triste que. Être triste que. So one more time. Avoir honte que, se réjouir que, être content que, être heureux que, être triste que, and they will be followed by le subjonctif. And it continues. Être désolé que, être désolé que, être surpris que, être surpris que, déplorer que, déplorer que, redouter que, craindre que, So one more time, être désolé que, être surpris que, déplorer que, redouter que, craindre que, and they will be followed by le subjonctif. And it continues. Détester que. Détester que. Aimer que. Aimer que. Adorer que. Adorer que. Regretter que. Regretter que. So one more time. Détester que. Aimer que. Adorer que. Regretter que. And they will be followed by le subjonctif. So I hope it was clear. If you want more videos, then youtube.com/imagier, and the website is waiting for you, imagier.net, and it's right here if you want more material, or if you want to send me a little message, it would be nice. Okay?